Mugabo wamazi wamenye nayaza. Madamu urakoze. Ndabona muri kureba match. Madamu turi kureba umupira. Turi kureba match. Iyi niyo match. Madamu, iyi niyo match. Harimo harakina Real Madrid na Barcelona. Real Madrid ni yizi. Real Madrid ni iriya yambaye umweru. Barcelona se yo ni iyi. Barcelona ni iriya yambaye ubururu n'umutuku. Okay. Ikipe yatsinze se yo ni iyi. Real Madrid yatsinze 1-0. None se ubwo ikipe ifite igitego kimwe ni iyi. Madamu, nakubwiye ngo ikipe ifite igitego kimwe ni Real Madrid. Noneho nabyumvise. None se ubwo ikipe ifite ubusa ni iyi. Yego boss. Reka nze mu kazi. Mugabo wagiye mu kazi. Yego madamu, ngiye mu kazi, reka njye kureba ko nabona ibidutunga. Yego mugabo wanjye, genda urebe ko twabwiriwe tutari bwongere kuburara. Yego mugore wanjye nkunda. Ubwo reka mbengiye turaza gusubira. Nawe uragiye se? Kugira ngo senge singiye. Nta kibazo, wihangana ngo tugwerekeze. Oya nta kibazo. Mba nawe madamu. Ambe ngiye usigara amahoro. Madamu, reka njye kwambara rero, ndaje. Sheri buretse. None se wankiri ibindi bintu muri televiziyo ko umupira ntawukunda. Nta kibazo sheri. Nawe ureba ibyo ngibyo ndaje. Abantu bararwana mubareba ntimubona bakize. Siko nasone mugira. Isubundi mwebwe mwarikiye kurwana igihe mwaherewe. Uziko mugiye kwicana. Reba kuntu nkakira kiri kumukubita, uziko kiri kumuhotera we. Kanze mukize rata. Mama yangu, game over. Madamu, uri guhisha iki? Ntacyo mugabo we, ntacyo. Jesus! Ibaba we, ubuze ko madamu tuzakora ni televiziyo ko. Jesus! Ubuze ko kuyimenya biragenda bite? Ntabwo ari njye wimenya. Bigenze bite? Nyine ba bantu size bari kurwana kubise ngo umwiraho ushaka ufata televiziyo. Mugabo basi niba nkoze amakosa umbabarire. Okay, nakundi ubwo reka njye mu kazi, ariko turaza kubonana. Allo? Sheri uri mu kazi? Yego ndi mu kazi. Ako kazi gasezera utahe twakize ntuzongera gukora. Ariko madamu wasaze. Ariko ubundi suri kumwe na boss wawe mume tuvugane. Boss, ngo umugore wanjye gashaka kuvugisha. Allo? Ni wo boss w'umugabo wanjye? Yego ninjye umukoresha. Umva wa mugabo uri ikigoryi. Ngo
erega umugabo wanjye uri kumukoresha ku kazi kawe umuvunisha twagasezeye ntituzongera kugakora. Okay, sawa ntari. Subiza phone umugabo wanjye tuvugane. Shari banguka. mvuganye ngo ikize Arambwiye ngo akazi kanjye mugiye kukareka. tukareka bose kajya kumuvugisha ndaje Ugara kujya he? Ugenda ugiye. ikomata bigenze bite uziko se boss yarakaye Kanza mwereka ko byagenze. we ntago mbyumva ubwo nzize boss arakaye ngo ntago nsubira mu kazi gusa ko ndamusobanurira iki ngaho nyeke ibyo by'amafaranga yavugaga akomoda watsa zuri kumuri ariko mana yanjye ko kuri kumuri iziki niziki ko Erega Shari ndi gukorera amafaranga. gukorera amafaranga gute se ko nabyumva Amafaranga ndi kuyakorera wicya. Shari gangu no mwereka ko twakorera amafaranga. Shari ngaho reba. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala Jesus. Kasongo mbona wewe Mbona wewe none se mada Kasongo ayo mafaranga ari buze ryari Simbizi gusa bibuze tu. Mama yangu. Game over. akazi kanjye ngaho reba ko yaje Reka ndebe ko yaje. none se mada amafaranga urarebera ko yaje Kuri profile ya Facebook. Mama yangu. Game over. kuri profile ya Facebook Kandi araza pe. Mama yangu. Game over. Kasongo yeye Mombali nanga sondi mada ayo mafaranga ari buduhe nangahe Urushyira umwe ni miliyoni 300. Kandi nagukubise inshyi 3 nziza nziza. Ubwo ni miliyoni 900. Kasongo mbona wewe Mbona wewe Game over. mada umukire wa mbere ku isi yitwa Elon Musk amafaranga yo yafashe ugatiranya amafaranga ya nyiri Facebook ntabwo byakuzura miliyoni 900 nyiri Facebook yitwa Mark Zuckerberg Mark zaparika gari ninde?